I strongly suggest, you know, ke mou mānavaʻaki homou ihu. Tapu mo moutolu. Ko e ua ki ai, ko e mānava māmālie. ʻOku mahuʻinga mo ia. Ke ke fai ia ʻi he taimi kotoa pē. Kapau ko hoʻo manatuʻi pē, slow down ʻa ho mānava. Slow it down. Pe ko hoʻo mānava māmālie. He, te ke fai hoʻo ngāue ʻi he taimi kotoa pē, ʻoku ʻikai ke ke fakatokangaʻi koe ia that sometimes you actually don't breathe. Sometimes ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku ke fakakaukauʻi pea ʻoku ke ʻalu ki hē, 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 ʻoku vavevave ʻa hoʻo mānava ʻa koe. Tupu ia mei he hā? Tupu ia mei he lahi ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻi ho fakakaukau. Ko e lahi ko ē ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻi ho fakakaukau, ko e fihi ange ia ʻa e fakakaukau, ʻa e ngāue ko ē ʻa hotau mānava tapu. Pea ʻoku tau tokoni leva tautolu ki he ngāue ko ē ʻa hotau mānava tapu, ʻi heʻetau slow ʻetau mānava, tuku hifo ke māmālie ʻetau mānava, pea mānava ʻaki hotau ihu.